Amen. Pamne uru papa. Miye uru papa. Miye papa makofi. Miye makofi motegno jalwe. Mpe makofi ya nguvu jameni. Chakuchore uru materi. Tusonge karibu, tusonge karibu. Obiro duogo nikech dwa kelo wach Nyasaye dakika matin. Atarudi jina la Mungu linataka kuletwa kwa muda mchache. Apane kawuono ang' wagoye nyaka piny ru. Leo nadhani tutaichapa hadi ukuche. Nikech kiny ni winji ka chumbe mag tent go wacho ni tisova, tiende ni wach gi orume pawne. Kesho utasikia kama chuma za tent inasema ni mwisho, ni mwisho. Papa Nyasaye ogwedhi. Papa cha Mungu akubariki. Waseneno Nyasaye marang'onge timuni. Tumeona Mungu mkuu kwenye hicho kikundi chenu. Kendo Bishop Peter gimafwenyo ni ng'ama onge goye machapni. Tena Peter kitu nimegundua ti yule hana ndiye ana yumba yumba. Ng'ama oseloso ok nyisre jolweny. Yule ameshatengeneza ajionyeshi wapendwa. Onge ng'ama nyalo ng'eyo ni jaduong' Okidi ni e chokruok machalo kama. Hakuna wa kujua ya kwamba ti Okidi yako katika kongamano kama huu. Makmana kokel presence mare kore kaji fwenyo ni kare ne entie. Ijapokuwa kama presence yake ndio imeletwa, ndipo utajua ti yupo. Kendo jomatindo mabende puonj mang'ongo mowinjo wasom kuom jaduong' ni. Na watu wadogo ni funzo inafaa tusome kwa mzee. Hallelujah. Hallelujah. Ni kare kata in gi gimoro ming'eyo to winjo ber ni iyangri ka sa ogik. Ni kama hata kama uko na kitu unajua inafaa ujionyeshe kama wakati umewadia. Aneno ka pawni ber nikech aneno gurunede madongo komako kona ka kona. Naona kama uwanja ni zuri, kila mwanavita ameshika doria kila aina ya kona. Bishop Peter aneno ka in gi AK47 iketo piny jachien dwa neno mapok none. Peter, naona kama uko na AK47 umeweka chini, shetani ataona kitu hajawahi ona. Jalwenyi manika wadwago team mar uniform mang'ato ka ng'ato ka obundene to walengo jachien masandu miere. Wanavita ukiwa hapa tunataka kupiga hii vita ya kiusawa. Reverend Bishop Leso kata Nehemia kata Nebukadneza nonyiso Ruoth Kabudneza ni odaga ming'a to an benda wacho ni kaon gi jaduong' mawuodo dira. Uya ok nyalo wil gi pamo ne miyo onyuolo dichuo mokelo wach maraliche gweng'ni miluongo ni min godon kod wuon godon. Bado siwezi nikasahau kupongeza huyu mama pamoja na baba ambao wamezaa mwanaume ambaye ameleta kongamano kama huu. Usiku inafaa wale watu ambao wako na macho ya uchawi wanafaa waongeleshwe juu wanaua watoto wa wenzio wanaenda changani. Imenakiliwa ya kwamba mchawi anafaa kuuawa kwa mawe. Mchawi aliye hapa leo inafaa uokoke. Technician miwa urubes matin. Technician nipe besi kidogo jameni. Nikechwase huyo ki microphone ni kwa muda moromo. Juu tumeongea na hizi kipaza sauti kwa muda umetosha. Awacho ni winjo wapam ni jonyuol godon jolweny. Inafaa tuwapige makofi wazazi wake godon. Kao kijala pamo na nyathide jowete ni bok ne pamni. Kama uwezi na nyinyi pia muweze mkapigiwa makofi. Winjo kakori chaja technician. Nyasaye ugwedhi. Acha Mungu apate kukubariki unanichaji. Hallelujah. Hallelujah. Kasto wapam ni huyu matin godon. Alafu basi tumpigie kijana mdogo godon makofi. Na wacho ni chuo mang'eny yudo pesa kawuono de koro gin gili gichamo ng'ona kod sote madongo gi kuong'. Nilikwisha sema hapo awali ya kwamba wanaume wanapata pesa, lakini muda kama huu ingewapata pale Gini to kama wamnakunywa pombe. Tok ma ibomiyo joma kiwuono pesa luongo jok moko ni jo Illuminati. Ndio maana wenye wajui wenye pesa wanaita wengine tini watu wa Illuminati. Jopolo ang'o ma jachien nigo ma Nyasaye ongego? Nini shetani anayo bingwa hana? Donge in makiyalo Yesu kama tichodho wach gi komeko titero ka jirani. Siwe ndio kama Yesu anahubiriwa unaweka
moloso kalenda dalagi. Alisimamisha timu ambayo ilitengeneza kalenda kwao. Oyoko kangeni macha wera wera. Oyoko sijui ni wimbo tu. Kijaduong' Okindo nyisowa ni weche muwero. Papa akamwambia nyimbo mnazoimba gin weche ma miriambo onge igi. ni wimbo ambayo haina vitu za ulaghai. Jolweny goyauru tekoni. Munipiga jeki huko wapendwa. Nikech wadwarato gi wasigu. Tunataka tukatane madui. Kawuono kata jachien mogo orude. Leo hata kama ni mashetani wamemweka mapacha, Wabiro toyigi gotieno. tutaharibu tumbo zao usiku. Kata jochuogi mamanyo ji e lela. Hata kama ni wachawi wanatafuta watadharani. Benada ng'eyo injili ni. Benada kujua injili yako. Biro gore marach gotieno. Napigana vibaya usiku. Nikech samoro in ka. Pengine uko hapa. Ng'ato to olonyore duke rangai. Mtu amejibeka uchi kwako. Ilamo nyuol minyuologo. Wanaomba ile kuzaa kwako. Wacho ni wan wanyuol to waiko. Sisi tulizaa tukazika. To marang'o nyithinde dogo. Mbona huyu mtoto wake unakaa? Jomoko nyithindgi notieko kos. Wengine watoto wao wakamaliza kosi. Sama ne gichamo musara mokwongo. Wakati walikula misara ya kwanza. Musara nodhi kodgi e lam. Misara iliwapeleka kwenye lami. Gari nogwe gi jolweny. Gari ikawa kwa wapendwa. Chanda mapok ang'eyo. Kitu inanisumbua. Ni gari nego ng'ato e ndara. Gari inawavuta kwa barabara. To remo tok yudi jowete. Yule haipatikani kamwe. Otieno kidwa keli jil. Usiku kama Yesu akaletwa. Adwaro mon motar. Nataka wama wako chonjo. Mosike nyiera. Wanadumu kwenye kicheko. Gin gionge geno. Hawana tumaini. Nyuol to nyuol. Uzao umezaa. To nyuol onge faida. Lakini mazao haina faida. Dichuo to en go. Bwana nayo. Onge geno kuom dichuo. Tumaini kwa bwanake. Polo nyisa niya. Bibu uniambia. Kapok injili olor. Kabla injili kushuka. To nitie mon moko ka. Kuna wanawake hapa. Makoywa e pache. Kama ameudama. Odiochieng' manong'eyo ne wuoche. Siku alinunuliwa viatu. Ok onyal go e kwano. Hawezi akapiga mahesabu. Pako Yesu jatelo. Nimesifu Yesu kiongozi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Injili midwa kel. Injili itakayoletwa. Injili jamenyo. Injili anatafuta. Nomanyo Mosiboseth. Hii kalenda bila Mosiboseth. Marang'ol jolweny. Yule kiwete wapendwa. Maonge geno. Hana tumaini. Otere piny Rong'onde. Akaleko katika njia wa. Injili ratego. Injili mwenye ngoma. Injili nomaje. Injili akamutafuta. Mothiri betado ng'iyore. Mosiboseth akajulikana. Owacho ni be en adieri. Ni ukweli akasema. Ni injili nyalo manye. Injili anaweza kunitafuta. Owacho niya. Asema. Injili nigi wang'e. Injili iko na macho. Injili niga kaot. Injili iko na nyumba. Onyalo yawo ne ng'ato. Anaweza kufungulia moto. Injili niga kaot. Injili ni nyumba. Onyalo yawo ni. Anaweza kufungulia. Injili niga kaot. Injili niko na kao. Victor Mushebna. Nika rafiki yangu. Injili loso komiti. Injili inaleta komiti. Makati tier. Hata kama walifukara. Onyalo ywayo. Anaweza kavuta. Ma injili kel. Injili alete. Kati onge go. Kama una. Injili. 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 Jowete injili biro. Wapendwa, injili yuaja. Kati tow midung'. Hata kama umeoza unanuka. Injili nigi yath. Injili iko na dawa. Onyalo luoki. Anaweza kukusafisha. Wan gi joma nodhier. Tuko na wale wafukara. Mane daa mal. Walikuwa wanapiga kibarua. Joma ne gidoyonegi. Wale walikuwa wanapiga kibarua. Ne ok ichulgi. Wako wanawalipa. Sama ne injili odonjo. Injili lulufi. Amal noringo. Kibarua ikatoweka. Injili okelo tich. Injili imeleta kazi. Amal nogo oriti. Kibarua imepigaga. Injili okelo ng'wono. Injili ikaleta neema. Joma ne denyo. Waliokuwa wanakuwa. Injili omiyo yien. Injili sawa na shiba. Joma ne wuotho duk. Waliokuwa wanatembea uchi. Injili okelo lewni. Injili imeleta mavazi. Joma ne onge gari. Wako una magari. Injili okelo gari. Injili imeleta gari. Otieno ne. Useto. Injili biro. Injili yuaja. Otieno ne. Useto. Injili biro. Injili yuaja. Otieno ne. Useto. Injili biro. Injili yuaja. Owacho niya. Asema. Injili dwaro winjo. Injili nataka kusikiwa. Injili dwaro pi wang'. Injili nataka machego. Injili dwaro neno. Injili nataka kuangalia. Injili dwaro gokwano. Injili nataka kupiga mifata. Kain ka. Ukiwa hapa. Dala miyai. Hapa munatoka. Kata oselore. Kama imefungwa. Injili dwa yawo. Injili itafungwa. Kama onyuolie. Wale umelazaleta. Kata rach. Oh yes. Injili dwa loso. Injili nataka kutengeneza. Gima midago. Maisha unakoenda. Kata inyieri. Kama unachekwa. Injili dwa yawo. Injili itafungwa. Kumalo jalweny. Nyanyuka miguuni pako. Chunga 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 chunga. Nyanyuka tu, nyanyuka tu. Ang'e dichuo madwaro wako. Najua kijana nitakayekaribisha. Bened mushkipina. Uwe na rafiki yangu. Injili norwakou. Injili akawavulisha mavazi. Otieno ni. Usiku. Nyasaye cha. Mungu yule. Pod entie. Bado yupo. Pok otho Peter. Hajakufa bado pia. Nyasachwa no. Mungu wetu huyo. Makochokora. Wanavalisha Poketi jatelo. akuwe kiongozi. Nyasachwa no. Mungu wetu huyo. Nduru mong'e. Ukimwamini na mjua. Oyo. Huyo. Injili
Itawale Jehova. Unomia tawala. Ondoa kila aina Nyasaye golo oko ya pepo chafu. Wasigu marrecho. Tamatila hili neno. Nyasaye manyalo bedo ke. Utapata Jehova. Nyasaye mungado kinyalo wenjo. Kitu ya kushikilia. Nyasaye make. Jumamosi hii. Woka wunu tijabu. Mama mwingine. Mio mara. Atoke Jehova. Nyasaye uogi. Akiwa na ushindi. Bakangelo. Zekasi wako. Nyasaye tijini. Pastor Bernard. Pastor Bernard. Na mkabidhi. Nyasaye akete. Kuloni mwako. Lueti ruo. Jehova. Nyasaye. Uonekane. Nyasaye nyisri. Ijulikane. Jehova nyisri. Tukutazame. Kama waneni. Mwisho. Mtu atoke na ushuhuda. Wakibedgi neno. Kwa sababu natenda. Nikijitendo. Naomba nikiamini. Alamukaye. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana. Pama na Nyasaye. Piga tu makofi kwa Mungu hivi. Amen. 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 Tingbadi wachini amen. Inua mikono, sema amen. Bwana asifiwe. Opaki Yesu. Bwana asifiwe. Opaki Yesu. Jal mangima ufuaini Yesu gutieno. Yule aliye hai apunge Yesu na usiku. O kapo kawuoyo. Kabla sijanena, adwa nasom ndiko. nataka nikasome andiko. Wachina mokuongo. Jambo langu la andiko langu la kwanza. Wuokie Ezra. Kitabu cha Ezra. Angwen 14 gi 15. 4:14 hadi 15. Wachonia. Inasema. To wan jotichni ok owinjore waling kwaneno kiketho nyingi. Mano emomiyo waseoro baruani kwanyisogo wach. Mondo onon kitepe mondikie weche manotimore e ndalo mag ruodhi mokwongoni. Kirango kitepego to ininwang' ni Jerusalem en dala ma jang'anyo kendo ma jachand ruodhi gi pinje. Bende dalano osebedo kajemo kuom higni mathoth. Mano emomiyo ne oketh dalano. Wach masomo mogik. Andiko la pili ambalo nalisoma la mwisho Ni Fweny katika kitabu cha Ufunuo 5:1. 5 mstari aya yake ya kwanza. Wachonia. Bang' mano ne aneno kitabu majal mane obet e kom duong'no oting'o e lwete makorachwich. Ne ondik iye gi toke bende kendo ne udine gi kida abiriyo. Eka ne aneno malaika maratego kalando wach gi duol maduong' niya, en ng'a mowinjore ketho kidogi miel kitabuni? To ne onge ng'ato e polo kata e piny kata e bwo piny mane nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. Ne aywak malit kane aneno ni onge ng'ama ne nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. To ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak nikech sibuor moa e dhood Juda ma nyakwar Daudi emoselocho. Emomiyo en gi teko madokethgo kido abiriyogo mi oel kitabu. Amen. Amen. Apako Nyasaye maduong' malich. Anamsifu Mungu mkuu zaidi. Masewinjo ka jolweny pako kwa yokinyi. Ambao nimesikia wanavita wanasifu toka asubuhi. Kendo mosebedo dirwa nyaka ne wachaki kane wachako chieng' tich adek nyaka kawuono. Amekuwa nasi toka Jumatano hadi siku ya leo. Asewinjo ka jolweny tumo polo. Nimehisi wanavita wakiugonga bingu. Kendo aseneno ka teko Jehova nyisore. Na nimeona kama nguvu za Mungu zinadhihirika. Utieno mana kaka jal machiko papo sewacho. Kama vile alikuwa anaongoza mkutano amesema na usiku. An Pastor Bernard Omondi. Anaitwa mchungaji Bernard Omondi. An jatich Nyasaye. Ni mtumishi wa Mungu. An jal majaneno mar Yesu. Ni mshuhudiaji kwa Yesu Kristo. Utieno wabu lambo Nyasaye.
Usiku tutamwomba Mungu. Nikech nitie joma dwa Nyasaye gotieno. Kwa sababu kuna wale wanahitaji Mungu na usiku. Ting badi wach ni amen. Inua mkono sema amen. Nikech nitie joma kuna wale wanafaa wakutana na Yehova. Kendo nitie jok monego yudo gony. Tena kuna watu wanafaa kufunguliwa. Utieno nitie kitabu mawang' noel. Na usiku kina kitabu kitafunguliwa. Kendo ibinon kitepe. Na watadadisi vitabu. Opak Yesu. Amen. Muma masesomo. Andiko nimesoma. Wuoyo kuom wach manobetie. Inanena kwa neno iliyokuwepo. Kendo ondike e buk mar Ezra. Na imenakiliwa kwenye kitabu cha Ezra. Ni odog mondo non kitepe. Turege vitabu vidadisiwe. Nikech konon kitabu kanyo. Maana tunapodadisi kitabu. Tibi yud ni Jerusalem ne dala majang'anyo. Itapatikana kwamba Yerusalemu ni mji ulioasi. Kendo majachandruodhi gi pinje mokiyo kode. Na ikawa inasumbua yale majirani waliokuwa naishi na wao. Hallelujah. Amen. Utieno en otieno. Usiku ni usiku. Kendo pap taneno kalong'o. Na ninaona uga ni nzuri. Kendo aneno kibilama Nyasaye. Na naona tunaenda kuomba Mungu. Tibi non kitepe. Lakini vitabu lazima vidadisiwe. Isebedo jalemo. Umekuwa muombezi. Tulemo poko konyi. Lakini maombi ya kusaidia. Nitie kitabu manondiki. Kuna kitabu kiliandikwa. Tibari wacho ni amen. Hebu inua mkono sema amen. Kapok nonyuolie dala manonyuolie. Kabla uzaliwe katika bomu uliyezaliwa. To nitie kitabu manondiki. Kuna kitabu kiliandikwa. Seche moko nondike gi jodongo manosetho. Pengine iliandikwa na mababu ama wazee walioaga dunia. Nitie jal manonegi gi tong'. Kuna mtu aliuliwa kwa mkuki. Seche moko nilaro puodho. Pengine walikuwa wanang'ania shamba. Mi ng'ato notho mi oiko dhi e liel. Ngine akazikwa akaenda kaburini. Mano kitabu manondiki. Hicho ni kitabu kilichoandikwa. In konyuoli dala. Wewe kuzaliwa kwenye hiyo boma. To ne ok ing'eyo gima nosendiki. Au kufahamu kilichokuwa kimeandikwa. Kata kidongo. Hata unapokuwa. To ineno ka mitoka nitie. Unaona kama gari ipo. Sama ne idongo. Wakati ulikuwa unakuwa. Tineno ka dhok opidhi. Unaona kama kuna ng'ombe wapo. Opak Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Nitie kaka onego non kitepe. Kuna jinsi vitabu vinastahili kudadisiwa. Nitie gik manondiki. Manake kuna vitu vilinakiliwa. Moko nondiki ka mudho lil. Mengine yaliandikwa kuwepo giza. Hallelujah. Hallelujah. Utieno onego non kitepe. Usiku vitabu ni vyema vidadisiwe. Nikech nitie gik manondiki gi joma nosetho. Manake kuna vitu viliandikwa na watu waliokufa kitambo. Kawuono jogo onge. Lakini leo hii hao watu wapo. To gik mane gindiko. Lakini yale walioandika kawuono ma ikue. Siku ya leo yamekunyang'anya amani. Ting badi wacho ni amen. Inua mikono sema amen. Kata kimiela chokruok. Hata kama wacheza densi kwenye mkutano. Tunego non kitepe. Ni vyema vitabu vidadisiwe. Hallelujah. Hallelujah. Nitie anyuola mani wuoki. Kuna ukoo uliotoka. Kendo kata kano nyuoli. Tena hata ulipozaliwa. To ne in gi geno. Ulikuwa na tumaini. Nitie kama chieng' moro nichopie. Ya kwamba kuna sehemu utakapofika siku moja. Sama ni somo. Ulipokuwa ukisoma. To ne in gi lengo maduong'. Ulikuwa na malengo makubwa. Ni chieng' moro achiel. Ya kwamba siku moja. Inibed lawyer. Utakuwa hakimu. Inibed daktari. Utakuwa daktari. To kata nidhi. Na ulipoendelea mbele na mwendo. Ipoka gik moko bagni. Kashangaa vitu vimeyumbayumba. Kama kapok ichopo mondo ibed dokta. Kabla ufikie kuwa daktari. Tigoe madho chang'a. Ukafikia kunywa chang'a. Ang'o matimore? Kitu gani kinatendeka? Nitie gima nondiki. Kuna kitu kinakiliwa. Amen.
Amina. Piga badi wa chini amen. Utieno longo. Usiku ni nzuri. Hivi naoni kitepe. Manake vitabu vitadadisiwa. Nikijitigi kimanondiki. Kuna vitu viliandikwa. Kapok noinyomi. Kabla uoleke. Midonje dala. Uingie katika hiyo boma umeingia. Ni neno dala no. Uliangalia hiyo boma. Mi pendo gimor. Ukawa na furaha. Wachonia. Ukasema ya kwamba donje dala mani gimwendo. nimeingia kwa boma iliyoko na mali. Junyuli nemo. Wazazi wako walikuwa na furaha tele. Yatiwa ukachua. Toto wetu amepata. Kata kamano. Hata hivyo Kitabu manondiki. kitabu kilichonakiliwa Noloko gikimoko. ilibadilisha vitu. Amina. Amina. Kama ni pero ni magnitie. Ulipodhani kutakuwa na furaha, Igo mane yuak. umeingia katika majonzi. Tieno kutieno. Kila usiku Yonge koda kue. hakuna siku na amani. Diambo kudhiambo. Kila jioni Yonge koda kue. hawezi kuwa na amani. Nego non kitepe. Ni vyema vitabu vitadisiwe. Paki ya suruo. Bwana asifiwe. Nitie kitabu manondiki. Kuna kitabu kiliandikwa. En kati uwotho. Hata kama unatembea, To uwotho kodi. inatembea na wewe. En kati somo. Hata kama unasoma, To somo kodi. inasoma na wewe. Katondiki kamoro. Umeajiriwa mahali, To dhi kodi. inatembea na wewe. Jomo kindike tich. Wengine waajiriwa kazi, To bang ndalo manok. baada ya siku chache To tich okethore. kazi imeharibika. Ang'oma kethone tich. Nini kinamharibia kazi? Nitie kitepe manondiki. Kuna vitabu viliandikwa. Opaki Yesu ruoth. Bwana asifiwe. Otieno ber. Usiku ni nzuri. Onego non kitepe. Vitabu vidadisiwe, Nikech gik manondiki. maana yaliandikwa Ema sandi. ndio inakutesa. Amina. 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 Otieno longo. Usiku ni nzuri. Kapok imanyo jajuok. Kama hujatafuta mchawi Muniang' ne dalani. ambaye amelabia boma yako, Kapok imanyo ng'ama lawi. kama hujatafuta na kufuata, Onego non kitepe. vitabu vidadisiwe. Nitie gik manondiki. Kuna vitu viliandikwa. Opaki Yesu ruoth. Bwana asifiwe. Migogo ka migogo. Kila binti, Onge minyuomo ngili. hakuna siyeoleka. Moko dhi gi nyithindo adek. Wengine wako na watoto watatu, Moko dhi gi nyithindo abich. wengine wako na watoto tano, Moko dhi gi nyithindo auchiel. wengine watoto sita. Onego non kitepe. Vitabu vidadisiwe. In mama kanisa. Wewe mama kanisa, To mano pok okonyi. hii haitakusaidia. In jaduong' kanisa. Mzee wa kanisa, To mano pok okonyi. haitakusaidia. Awacho niya. Nasema hivi, Onego non kitepe. vitabu vidadisiwe. Amina. Amina. Isewuotho chokruoge adi. Tembea katika mikutano mingapi? Thum iketi mielo idhi adhiya. Mziki unacheza, unacheza tu. Kawuono okel thum maduong'. Leo ameleta mziki kubwa, Miel titomo. unacheza vilivyo, Tang' ni dog mana kaka nibiro. lakini utarejea ulivyokuja. Isemiel Migori. Umeshacheza kule Migori, Isemiel Awendo. piga densi kule Awendo, Isemiel Homa Bay. ucheza kule Homa Bay, Isemiel Kisumu. ukacheza hadi Kisumu, In gi certificate. uko na cheti. Iloyo wuowi e miel. Umeshinda wenzako kwa kucheza, Iloyo nyiri e miel. umeshinda mapito zako kwa kucheza, Duoko onge. lakini hakuna jawabu. Otieno wacho niya. Usiku nasema hivi, Onego non kitepe. vitabu vinadisiwe. Nitie gik manondiki. Kuna vitu viliandikwa. Amina. Amina. Nitie gik manondiki. Kuna yale yaliandikwa Dala ka dala. katika kila boma. Amina. Amina. Otieno to ber. Usiku ni nzuri. Yai wuod ogula. Sikamana wagula, Ayalo injili mang'eyo. ninahubiri nachojua, Nikech nondiknwa kitepe. maana kuna vitabu viliandikwa Kitepego nosandowa. na yalitutesa, Ma piny nomakowa nono. tukawa tubaki tupu. En ng'ama dine ruche. Nani ambaye angeweza kuifuta? Kela joga gotieno. Wakaleta waganga usiku, To ne ok onyalo ruche. haikuweza kufutika. Nokel nyamrerwa. Wakaleta mama To kienyeji, ne ok onyalo ruche. hawangeweza kufuta. Nokel jolamo. Wakaleta waombezi, To ne ok onyalo ruche. hawangeweza kufuta. Nokel josiasa. Wakaleta wanasiasa, To ne ok onyalo ruche. hawangeweza futa. Nokel kardinal. Wakaleta kardinali, To ne ok onyalo ruche. hawangeweza futa. Mana wuowi achiel. Kijana moja Ebiro kelo jalo. na ndio
wagogi ni kadichwo ambaye anafanya wapite oleki. Mipango wagogi ni dala Imeshinda wapite kwa boma. Ni nyako kaka nyuome dhiang. Hata kama pita moleka ng'ombe, Tunyako dugo dag dalagi. lazima rejea nyumbani kuishi. Mipango ngima dalagi. Wameweka maisha nyumbani kwao. Migogo kide dage ode. Hawezi akaishi nyumbani kwake binti. Udugo goya pame gweng. Anakuja kufanya ukahaba katika mjini. Mano kitabu manondiki. Manake ni vitabu viliandikwa. Usitami ucho. Imeshindikana kufutika. Isewotho gi dhiang. Umetembea na ng'ombe. Kitero ni ajuoga. Wakipelekea waganga Mundu uchi kitabu. waweze kufuta kitabu. Otama juoga. Imeshinda mganga. Iseuso puodho. Umeuza hadi shamba. Mundu uchi kitabu. Weza futa kitabu. Otama erucha. Imeshindikana futika. Amina. Amina. Ondikine ya uowi. Meandikwa kwa vijana. Amina. Amina. Utieno en utieno. Usiku ni usiku. Kitepe manondiki. Vitabu vilivyoandikwa. Wutho gi ya uowi e town. Tembea na vijana kwenye vijiji. Yudo wudu wigi manonyuol maber. Kijana aliyezaliwa vizuri Wutho duke town. anatembea uchi kule mjini. Okonyal lielo wiye. Aweza akanyoa kichwa. Wutho koting'o gunia. Anatembea amebeba gunia. Okia kumoae. Haelewi anakotoka. Jonyuol na ywak malit. Mzee analia kwa machozi. Ang'o motimo nyathiwa? Kitu gani metenda kijana wangu? Nitie kitabu manondiki. Kuna kitabu inamtesa. Otieno nitie marucha. Usiku kuna naye anatafuta. Amina. Amina. Yawuyi pako dhano. Vijana wanasifu binadamu. Yawuyi pako dhano. Wanadamu wanasifu binadamu. Atoka bi pako dhano. Mimi sitasifu binadamu. Abiro pako Yesu mang'eyo. Nasifu Yesu nayemjua. Nikech ene monyalo uso kitabu. Anaweza kufuta kitabu. Amina. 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 Chwo jigamba. Watu wanajigamba. To gionge teko. Hawana nguvu. Nikech ka wasigu biro. Adui wanapokuja. Chwo ringo pondo. Wanakimbia wanajificha. Mon jigamba. Wanajigamba wanawake. Onge gima ginyalo. Hawawezi chochote. Nikech ka wasigu biro. Adui wakikuja. Nyonogi kendo gilal. Wanakenda wanapotea. Amina. Amina. Konjestina. Konjestina Ne nyako maratego. alikuwa na nguvu. Kata kamano. Hata hivyo Wasigu nonyone. alikaja kwa adui. Moloke janeko. Akawa mwenye wazimu. Tyson. Tyson Ne wuoyi matek. kijana mwenye nguvu. Kata kamano. Hata hivyo Noyudo wuoyi machielo. hata madama wengine Nochwade ngum. akampiga matoni. Amina. Amina. Ng'eyo ng'ato achiel. Leo kuna jamaa mmoja Jalelo kitabu. aliyefungua kitabu. Amina. Amina. Ondike kang'o? Maandiko nini? Haleluya. Haleluya. Awinjo kotieno long'o. Naishi kama usiku ni nzuri. Nikech nitie kitepe manondiki. Maanake kuna vitabu viliandikwa. Ndike ka ng'ato. Imeandikwa boma ya mtu. Ni en kong'o koa ot maduong'. Ya kwamba ni pombe toka kwa jumba kubwa. Jaduong' madho kong'o malo. Mzee anakunywa pombe juu. To kong'o chopo nyaka simba. Hiyo pombe imenadi kwa nyumba kijana. Nyaka nyithindo matindo. Hata watoto wadogo. En kitabu manondiki. Ni kitabu imeandikwa. Mano gimondiki mokete piny. Imeweka chini. Gisemanyo jarucho. Umetafuta naweza kufuta. To ng'at meruche onge. Hakuna naweza kufuta. Kata idhi kodemba. Hata uende kwa Demba. Odemba onge duoko. Hana jawabu. Kata idhi obondo bumbo. Uende kwa Baba Mungu. Obondo bumbo onge duoko. Hana jawabu lako. Tieno ber. Usiku ni nzuri. Tieno long'o. Usiku ni nzuri. Yesu boruche. Yesu ataifuta. Amina. Amina. Ndikni ywak. Imeandikwa. Ndikni ywak. Umeandikwa kulia. Ywak okinyi. Unalia asubuhi. Ywak odiochieng'. Unalia mchana. Ywak otieno. Unalia usiku. Ionge kwe. Hauna amani. Otieno. Usiku. Gima nondikno. Kilichoandikwa. Nitie ng'ato. Naye moto. Ebiro kele. Itamleta. Manyalo ruche. Anaweza futa. Amina. Amina. Ononi kitepe. Vitabu vichunguzwe. Nitie gima nondiknu. Kuna kilichoandikiwa kwenu. Higa ka higa. Kila mwaka Nyaka tim neno dalau. lazima watu watoe shuhuda kwenu. Uliweu ni higa kochaki. Nyinyi mnajua mwaka ikianza To nitie ng'ama nyaka tho. kuna lazima mutakufe. Ma jogweng' owacho. Hata watu wakasema Liel ma ka ng'ane wang'iyogo. hata
Yesu jatelo, najua Yesu kiongozi. ondiki ni ang'o? Kimeandikwaje wewe? Haleluya, haleluya. ang'eyo Yesu matiyo, Najua Yesu anabaya, ang'eyo Yesu matiyo. najua Yesu anabaya tena. Chomwang'ika, Weka watu hapa, chomwang'ika, weka watu hapa, chomwang'ika. weka watu hapa. Otieno en otieno, Usiku ni usiku, ibinon kitepe, vitabu vitachunguzwa, kata gin gik manondiki mudho. vile vitu ambavyo viliandikwa kwa giza. Nino kinyal chamo pesa mowuok e lwet dichuo. Eti wewe huwezi pata pesa kutoka kwa mkono wa mwanaume. Dichuo in go to ok onyal keto pesa e lweti. Uko na mume lakini huwezi weka pesa mkononi mwako. Ni pesa koyudo, Eti pesa akipata to chamo mana godho. anakula na mshirati. In itiyo ne mon weteni, Unafanya kazi washaona watu wenzako, iluoko chieth mag nyithi mon. unaosha mavi ya watoto wa wengine, To chuogi to loso pesa. na mume wako anatengeneza pesa. Ni en kitabu manondiki. Kitabu kilichoandikwa, Onge gima tamo Yesu ja-Nazareth. kuna kinachoshinda Yesu Nazareti. Ang'eyo Yesu matiyo, Najua Yesu anatenda. nitie gima nondiki. Kilichoandikwa, Nitie dhako ka, kuna mke hapa nondikne niya, aliandikiwa ya kwamba nyathine mtoto wake ok tiek somo, aweze kama na masomo ode kanyo. hapo kwake. Ondikni ang'o? Umeandikiwa nini? Ni in nyithindi Wewe watoto wako chako sikul maber, wanaanza shule vizuri, to gitiek form 4, hawawezi wakamaliza kidato cha 4. kochopo klas 7, Akifika darasa la 7, to mano nyuol huyo amezaa mawuowi kijana. katimo klas 8, Anapofanya darasa la 8, onyuolo dhako. ameolewa, ameoa. Mano gimondiki. Kilichoandikwa, Jogweng' wuoye wana kijiji unaongea ni ode ng'ane, kwa mnyumba ya fulani, onge nyathi manyalo somo. kuna mtoto bado anasoma. Nondiki ang'o? Waliandika nini? Otieno, Usiku, Otieno, usiku, nondiki ang'o? waliandika nini? Yesu nitie, Yesu yupo, Buogucho, tafuta gima nondiki. kilichoandikwa. Yesu nitie gotieno, Yesu yupo na usiku, mana kata nondiki hata kama walikuwa wameandika ni undalau kanyo, eti hapo kwenu nyumbani nyaka ng'ato dere mana gi tong'. lazima mtu ajitie kitanzi kutumia kamba Higa ka higa kila mwaka. ni moro madho sum, Huo mwingine anakunywa sumu. nondikno lweny. Mliandikiwa vita, Ulusiko mana gibede, nyinyi kila mara mmeshinda na mpaka wuoyi ok winjre. vijana wasikilizani. Nitie gima nondiki, Na kilichoandikwa, samono kwany dalau, wengine walikuta bomale kilosogo dala ng'ato. wakitengeneza bomala wengine. Nitie gima nondiki, Kilichoandikwa, mondo wuode ng'ato tik sikul. yule kijana wa mtu amaliza masomo. Nitie gima nondiki, Kilichoandikwa, mondo ng'ato yud tich. mtu apate kazi. Nitie gima nondiki, Kilichoandikwa, otieno ni, usiku wewe, otieno ni, usiku wa leo, otieno ni, usiku gima nondiki, kilichoandikwa, otieno ni, usiku Yesu, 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 Yesu en ka. hapa. Amina. Amina. En ang'o ma nondiki? Nini kilichoandikwa? Kata nondiki ni ngima mar dak e wuode. Hata uliandikiwa maisha ya kuishi kwenye uoni. Inidak gi nifkad ndalo te. Wewe unaishi na nifkad kila mara, Inidak ot dwe achiel ine wuode. unaishi kwa nyumba mwezi mmoja, mwezi mwingine uko kwa uoni. Ok inyal bedo gi ngima. Huwezi kuwa na uzima, Kata iwuotho gandila. hata unatembea na vidongi. Ondiki ni tuo. Umeandikiwa magonjwa, Ma in iwuotho gi yath e handbag. unatembea na madawa kwenye begi. Isetemo gi tekoni te. Umejaribu na nguvu zako zote. Gima nondikino. Kilichoandikwa hiyo, Jatend dini ok nyal nyale. kiongozi wa dhehebu haiwezi. Nitie jal manyalo nyale. Kuna ambaye yule ambaye anaiweza. Otieno tie marucha. Usiku kuna yule ambaye anafuata. Onge ok odewo. Haijalishi Gima nondiki. kilichoandikwa, Kata nondiki. hata kama waliandika Pod ajuoga. na waganga. Yesu. Yesu Lo ajuoga. ameshinda mganga. Amina. Amina. Kata nondiki. Kama iliandikwa, Okaw lawi. ukachukua nguo yako Oterni ajuoga. ukapeleka mganga. Otieno. Usiku Yesu. Yesu Nigi teko. kuna nguvu. Amina. Amina. Ang'o ma nondiki? Ni nini kilichoandikwa? Nondiki nunu tiyo mana ne ji. Mliandikiwa nyinyi mtafanyia wengine kazi. Unu tiyo mana ne ji e miere. Mnafanyia tu watu kazi kwenye vijiji. Imbe nyalo tini gotieno. Wewe pia unaweza fanyiwa kazi. Yesu nyalo loko gik moko. Yesu anaweza badilisha vitu. Otieno wacho niya. Usiku unasemaje? Onge gima tek. Hakuna kigumu. Nikech gima tek no. Maana hiyo kigumu Ema nokelo Yesu. alileta Yesu. Ondiki niya. Imeandikwa Msalaba Kalvari. Kalvari, Kalvari. Ema nomanyo teko. Konya wenye nguvu Kod joloch. washinde Teko ma gin go. nguvu waliokuwa nayo. Ondiki niya. Imeandikwa
usiku. Yesu nyalo rucho nigo sasa. Yesu anaweza kuifuta sasa. Nitie wach mane ondikni. Kuna jambo ambalo waliandikiwa. Nyire moko ndikni gi kuo. Miji mingine waliandikiwa uwizi. Kata mwandu nitie. Hata kama kunayo mahali. To nyathi wuok pod dhi kwala kwala. Toto bado anatoka anaenda kuiba. Nikech nondik kuo. Maana waliandika uwizi. Kunde moko nondikie chode. Sehemu zingine waliandika usherati. Wagogini go pamote. Mabinti wote ni washerati. To Yesu nyalo loko. Yesu anaweza badilisha. Amina. Amina. Sekale achoya. Umepita madharau. Sekale nyiero. Umepita mavicheko. Nikech gima nondiki. Kwa sababu ya kile chaandikwa. Oklich. Usijalishi. Usepimie nengo mane. Umepimiwa gharama gani? Usepimie nengo mane. Kwa kiwango gani? Otieno ni. Usiku wa leo. Yesu nyalo loko. Yesu anaweza badilisha. Gima nyosendiki. Chaandikwa hiyo. Amina. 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 Otieno me. Yesu kuna mzore. Yesu. Yesu. Entie. Yopo. Entie. Yopo. Yesu nitie. Yesu yupo. Okodeo gima nyosendiki. Hajalishi kilichoandikwa. Mano kata nondiknu kwecho. Hata kama mlioandikiwa kuombaomba. Ni joka ng'ane makwa wagwe. Watu wakina fulani ndio wanatuomba kila mara. Kuni kauni giwelo. Mkiwa na wageni. Ungeni udhi kwayo saende. Inajulikana mtaenda kuomba sahani. Kaini giwelo. Ukiwa na wageni. Ungeni dhi kwayo kombe. Inajulikana utaenda kuomba viti. Mano gima nondiki. Ni kitu ambacho kiliandikwa. Gima nondiki no. Kilichoandikwa hilo. Usemi ulungi nyinge mang'eny. Imekufanya ukaitwa majina mengi. Usemi uchai. Imekufanya Usemi ujari. Imekufanya wakudhihaki. Otieno ni. Usiku wa leo. Nitie jalo moro. Kuna mwingine. Malako. Ambaye anabadilisha. Jalo makwecho. Yule ambaye anaomba. Bedo ng'at mikwayo. Anakuwa mtu wa kuombwa. Amina. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Ang'o manondiki. Tukani waliandika. Ang'o manondiki. Waliandika. Ang'o manondiki. Tukani waliandika. Kawuono. Leo. Inyalo bedo ng'ato. Unaweza kuwa mtu. Inyalo bedo ng'ato. Unaweza kuwa mtu. Mopogore. Tofauti. Hallelujah. Hallelujah. Mano kata nondiki ni kwayo law. Hata kama uliandikiwa unaagiza manguo. Nini kawuotho wuok. Wewe kama safari imetokea. Tini chomo ka ng'ane min ng'ane konya gi lawi. Unaelekea kwa mama fulani unisaidie na mavazi yako. Mandiki ni statement mang'eny. Wakuwekea maneno mengi sana. Nyisi ni winjo. Unaambiwa sikiza. Law tamiyi. Nguo ninakupea. To kikilil nanga. Na usichafue mavazi. Ang'eyo Yesu mayalo kuome. Najua Yesu ambaye anahubiri kwake. Kata nondiki moro. Hata kama waliandika kitu. Majuki ogoya amuri. Waganga wakaweka muri. Jogweng' nokete sei. Wana vijiji wakaweka sei. Magiwacho niya. Wakasema ya kwamba. Kang'ane. Kwa fulani. Onge gimiyude. Hakuna kitu ambacho wanapatikana. Gine magiwacho. Ndio wamesema. Gine magiwacho. Ndio wamesema. Gine magiwacho. Ndio wamesema. Gine magiwacho. Ndio wamesema. Yesu pokuwuoyo. Wajanena. Yesu pokuwuoyo. Wajanena. Amina. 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 Toka Yesu wuoyo. Yesu akizungumza. En ng'a manyalo tamore. Nani anaweza akakataa? Tino ka Yesu golo faili ni. Usiku kama Yesu ametoa faili yako. Luongi gi nyingi. Anakuita kwa jina lako. Wacho ni nyara bika. Nasema binti wangu njoo hapa. Mono sechaiga ming'a. Wake wamekudharau zaidi. Kawuono imbe nyaka keti mbele. Leo lazima nikuweke mbele. En ng'a manyalo ting'o lwete. Nani anaweza kainua mkono? Mawacho ni wadagi. Mpaka sema nimekataa. Sana makoreyo bade. Au sana baba kinyosha mikono. Onge ng'at manyalo dolo. Hakuna mwenye anaweza kanyorosha. Ane gima ng'eyo gotieno. Nachojua usiku. Ni gima nondiki. Kwamba kilichoandikwa. Yesu nyalo ruche. Yesu anaweza kavuta. Onge gima tamo Yesu. Hakuna kilichoshinda Yesu. Onge gima tamo Yesu. Hakuna kinashinda Yesu. Seta majuke. Limeshinda waganga. Pokutamo Yesu. Haijashinda Yesu. Setamo serikali. Meshinda serikali. Pokutamo Yesu. Haijashinda Yesu. Setamo jo pesa. Meshinda wenye kuna pesa. Pokutamo Yesu. Haijashinda Yesu. Setamo dini. Meshinda dhehebu. Pokutamo Yesu. Haijashinda Yesu. Ang'eyo Yesu mayalo. Najua Yesu nahubiri. Mwami kuonde ruodh ngima. Hadi mwaka uzima ya milele. Jal majamuomre. Mwenye nakuja. Kama ochomo. Penye analenga. Onge jal mageng'e. Hakuna mwenye naweza zuia. Ochalo kaka oula. Anakuja kama mitaro. Ochomo dalani. Akikuja kwenye nyumba. Onyako losi gimoro. Anaweza kutengeneza kitu. Ng'ama ne ochai. Amekudharau. Nyalo musi gi luor. Anaweza kukusalimia kwa heshima. Kwa Yesu timo. Akina Yesu amependa. Wacho niya. Nasema. Nitie Yesu. Kuna Yesu. Nitie Yesu. Kuna Yesu. Manyalo rucho. Anaweza kavuta. Kitabu. Manyondiki. Iliandikwa. Tena winjo teko japuonjno nika. Usiku nasikia kiongozi yako hapa. Okodeo noketie klas mane. Haijalishi mweko kwa kidato gani.
pesa unaye. Nitie jal makao ng'ato kaka en, bali kunaye mwenye anachukua mtu jinsi alivyo. kama Yesu nodonje, Penye Yesu aliingia, otimo gik manyien, alitenda mapya. ong'iyo gimondik kanyo. Anatazama kilichoandikwa pale. Sama nodhi Bethania, Pale alienda Bethania, oyudo kondik tho, amepata kama imeandikwa kifo dala gi Lazaro. kwa kina Lazaro. Gima nokwongo timo, Kenya alifanya ya kwanza kapok odonje kata. kama hajaingia kwenye kata. Amina, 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 amina. amina. Kapok odonje kata, Kama hajaingia kwenye kata, odonje Bethania, ameingia Bethania, to kawo fail bali anachukua faili mar tho ya kifo madala gi Lazaro, wa kina Lazaro, to yiecho. akararua. Amina, Amina, to lando ngima. akatangaza uzima. Jo catering Watu wa kata manusetedo wenye walifanya walishatengeneza mankuli, nodong' gi chiemo. walibaki na chakula. Josiasa Wewe siasa manoseloso sipich wenye walitengeneza kenye wataongea nigidhi wacho kenye jinsi watazungumza dala gi Lazaro, kwa kina Lazaro, nogo yamo. walipiga hewa. Jotim neno Wenye wafanya ushuhuda, mane nigi eulogy wenye wako na ushuhuda, nogo yamo. walipiga hewa. Mane ng'ama ng'eyo, Huyo ninajua, mane ng'ama wuyo kuome. ninajua jini yake. Amina, Amina. nondik ang'o, Iliandikwa nini? nondik ang'o, Iliandikwa nini? nondik ang'o. Iliandikwa nini? Amina, Amina. ing'eni gima nondikino Jua kilichoandikwa nyalo miyo kata dhako manyonyuom kineno, inaweza fanya mwanamke ambapo alioroka kama unamuona. nyalo nyisi wach ma king'iyo to idhier manono. Naweza kukwambia neno ambapo kama unamuona tu unashangaa naye. Nyalo jari mang'uli olawo Naweza akakudharau mpaka akakuteme mate nikech gima nondiki. sababu ya kitu ambapo ilinakiliwa. Nitie wachno naneno kondike, Hilo neno natazama kwamba iliandikwa, nondike od minwa iliandikwa kwetu nyumbani, ni wan wadoyo mana ni ji puothe kwamba sisi tunapalilia tu watu mondo eka wayud gima wachamo. ili tumpate mankuli. Dala ka dala mana nigi puodho midoyo, Kila boma ambapo alikuwa na shamba la kupalilia, ne nyalo luongo jokogola. alikuwa wanatuita wanaogola. Kane wadhi e puothe jalo, Tulipoingia kwenye hilo shamba, eka wayud chiemo mwadhi chamo. hivyo vile vile tutakuta mankuli ya kukula. Ayie gi Yesu mayalo gotieno, Nafurahishwa na Yesu na ubiri usiku, marucho gik mondiki. navuta kilichoandikwa. Awacho niya, Nasemaje? katimako din motegno, Hata kama umeshika dhehebu umekomelia, din ok nyal rucho. dhehebu hawezi akavuta Gimondiki dalau, kilichoandikwa kwenu. gino dhi adhiya kodi. Hiyo kitu itaenda na wewe. Nitie jal mang'eyo Najua mtu manyalo rucho gimondiki, naweza kavuta kimeandikwa, kendo bokele gotieno. nitamuleta usiku. Mano kata isewuotho Hata kama umetembea, to dwoko osetami. jibu imekukosa. Isewuotho gi gweno, Umetembea na kuku, iduogo gi lweti nono. umerudi mikono mitupu. Chak iwuok gi diel, Tena umetoka kambuzi, iduogo gi lweti nono. umerudi mikono mitupu. Isewuotho gi dhiang', Umetembea na ng'ombe, iduogo gi lweti nono. umerudi mikono mitupu. Otieno mi Usiku ok ibi ya gi lweti nono, hautarudi bure, nikech jal mokelo ka kwa sababu tunachomleta en jal matimo anafanya gima nondiki. kilichoandikwa. Haleluya, Haleluya! gima nondiki Kilichoandikwa obro rucho. atavuta. Amina, Amina. nondike gang'o, Imeandikwa na nini? ok lich. Haijalishi. Yesu nyalo ruche, Yesu anaweza kuwavuta. Yesu nyalo ruche, Yesu anaweza kuivuta. Yesu nyalo ruche. Yeye anaweza kuivuta. Ang'eyo Yesu gotieno, Jua Yesu usiku, awinjo kosemako yamo maka. sikia kwamba ameshika anga la hapa. Nitie gi dhako moro e chokruogni, Kuna mwanamke kwa huu mkutano, nitie gima nondiki e ode. kuna kenye iliandikwa kwake kwa nyumba. En kata konyuolo nyathi, Hata kama amezaa mtoto, kata konyuolo nyathi, hata kama amezaa mtoto, to ji ong'eyo watu nafahamu ni bang' higni adek kwamba miaka mitatu nyathino tho okome. ni sharti mtoto afe ili aende aizi amzike. Bang' higa machielo Tena mwaka lingine ochako yudo ich machielo, anakaa mjamzito tena. mano be kachako dongo matin. Hivyo vile vile kama anakuwa midogo, Nyaka jo kanisa ong'eyo, hata watu wa kanisa wanajua, ging'eyo ni min ng'ane. wanajua mama fulani. To waikre machiegni dhi iko dalane, Sasa hivi tujiandae, karibu tunaenda kuzika. ong'eno nyuolo to iko. Anazaa na anazika. Mano gima nondiki, Hiyo ni kitu ambapo iliandikwa. iwuotho gi wach to miyi luoro. Unatembea ile neno lakini unaogopa. Sama in ni nyako, Wengine wewe ni binti, ong'e ni ok inyal nyuol. wanakujua kwamba huwezi ukazaa. Mano gima nondiki kodi, Kitu ambapo iliandikwa kwenu, ong'e ni ok inyal dak. unajua kwamba huwezi ukaishi. Mano gima nondiki, Hiyo ni kitu ambapo iliandikwa. otieno to ber. Usiku ni njema, Aneno yawuowi, naona wanaume, aneno Yesu, naambia Yesu, aneno dichwo yawuowi, naona wa vijana, aneno mine naona kina mama, madwaro Yesu. ndio nataka Yesu.
nikasikia sauti ya malaika. Malaika nego kokonia. Malaika ilikuwa ikipiga kelele ikisema ya kuwa Enenga. ni nani Manyalelu kitabu. ambaye anaweza kufungua kitabu Kendo ketu kido. ili aweze karibu muhuri. Amina. Amen. Na winjo duonde malaika. Nilisikia sauti ya malaika Kago tung. ikipiga tarumbeta. Enenga. Ni nani Manyalelu kitabu. anaweza kufungua kitabu Kendo somgi mondike. ili akasome kilicho nakiliwa. Muma wachonia. Agano nasema ya kwamba Neonge ngato. haikuweza kupatikana mtu Epolo malo. pale juu mbinguni. Neonge ngato. Hapakuwepo na mtu Epinyi mwalo. na hapa ulimwenguni pia Neonge ngato. hapakuweza kupatikana mtu Ebo piny. katika ulimwengu Manyalelu kitabu. angeweza kufungua kitabu. Hallelujah. Haleluya! Wacheno. Hilo jambo Omiyo Johana ywak. ikafanya Yohana analia, Kowachonia. anasema ya kwamba Onge ngato. hakuna mtu Manyalelu kitabu. anaweza kufungua kitabu. Kapodo ywak. Kama bado analia, Todwaluo kipolo. anasikia sauti kwa mbingu Mawachonia. inasema ya kwamba We ywak. usilie, We ywak. usilie. Hallelujah. Haleluya! Kama chomono. Mahali ambapo naelekea Adwa ni kuichungi tiendi. nataka ukasimame kwa miguu pako. Nikech awinjo ka nitie sibuor. Nasikia kama kunayo simba. Hallelujah. Amen. Johana nene. Yohana akamuona, Onge ng'ate polo. hakuna mtu mbinguni. Chungna malo kama nitie kanyo. Simama mahali upo, Chunga malo jalwen. simama tu mwenye vita. Muma wachonia. Agano nasema ya kwamba Jolwenyu nitie. wenye vita nyinyi mpo, Jolwenyu nitie. wenye vita mpo, Jolwenyu nitie. wenye vita mpo. Wile. Nasikia kama usiku ni mwema. Johana ywak. Yohana analia. Amina. Amena. Onge ng'ato. Hakuna mtu, Onge ng'ato. hakuna mtu E polo. ulimwengu Kata e piny. hata mbingu Manyalelu kitabu. anaweza kufungua kitabu Kata ng'iyo iye. hata kuangalia ndani yake. E kind yawuot mon. Kati ya vijana wake Ne ok oyudo ng'ato. hatungeweza kupata mtu. Amina. Amena. Amina. Amena. To Johana wacho. Yohana anasema We ywak. usilie. Nikech ang'o? Kwa sababu gani? Sibuor. Simba Mag dhood Juda. wa simba wa mlango la Yuda Oselocho. ameshakuja. En gi teko. Hakuna nguvu Mar ketho kido. ya kuharibu muhuri Kendo elo kitabu. na kufungua kitabu. Amina. Amena. Otieno. Usiku Iseywak. umelia To kawuono. na leo Nyalo bedo nyal giko. inaweza kuwa mwisho. We ywak. Usilie. Nikech ang'o? Kwa sababu gani? Nitie sibuor. Kunaye simba Mar dhood Juda. mlango wa Yuda Osebiro. ashakuja. Amina. Amena. Kata otwe matek. Hata kama imefungwa To kawuono. na leo Nyalo yawe. inaweza kufunguliwa. Amina. Amena. Hallelujah. Haleluya. Otieno otieno. Usiku ni usiku. Awinjo teko Jehova ka. Naishi wepo wa Yehova mali hapa. Nikech nitie ng'ato. Kunaye mtu Mielo kitabu e gotieno. kitabu lake linafunguliwa na leo na usiku. Kata nodine matek. Hata kama ilikuwa imezibwa na nguvu viumu. Muma wacho niya. Agano na akili ya kwamba Ne onge ng'ato. hapakuwa na mtu. Hallelujah. Haleluya. E piny Ulaya. Pale Ulaya Ne ok oyudo ng'ato. hatungeweza kupata mtu. E piny Wahindi. Pale India Ne ok oyudo ng'ato. haingeweza kupatikana mtu. E Afrika. Na Afrika pia Ne ok oyudo ng'ato. haikuweza kupatikana mtu. E Kenya. Nalo Kenya Ne ok oyudo ng'ato. hawangeweza kupata mtu. E Migori. Hapa Migori Ne ok oyudo ng'ato. haingeweza kupatikana mtu. E Suna. Ndani ya Suna Ne ok oyudo ng'ato. mtu hakuweza kupatikana. To wuoyi achiel. Na kijana mmoja Sibuor mar dhood Juda. msimba bila Yuda. Amina. Amena. Kama un ywak. Kama wanawake wanalia, Mine onge geno. wanawake wametoa matumaini, Uchungo malo. wanasimama. Wacho niya. Anasema ya kwamba An ka. niko hapa, An ka. niko hapa. Otieno. Usiku Yesu ni ka. Yesu yu hapa. Amina. Amena. Otweye gang'o. Amefungwa na nini? Amina. Amena. Nosoi kanye. Uliwekwa wapi? Nokwanyi gang'o. Uliokotwa na nini? Amina. Amena. Okodewo. Haijalishi Kata odine matek. hata kama imefungwa ngumu, To Yesu na Yesu nigi teko akona nguvu mar ketho. ya kuharibu, Ketho. ya kuharibu, Ketho. kuharibu, Ketho. kuharibu, Ketho. kuharibu, Ketho. kuharibu, Ketho. kuharibu Teko te. nguvu zote.
Usiku kuna mtu anafunguliwa. Kata ni gima nyotwe. Hata kama ni kitu ambacho ilikuwa imefungwa. Kata nyokane pinyi Uganda. Hata kama ilikuwa imezibwa pale Uganda. Katokane pinyi Tanganyika. Hata kama imeweka pale Tanzania. Utieno Yesu nika. Usiku Yesu yu hapa. Inyalo yudo duoko nikiye. Unaweza kupata majibu yako ukikubali. Okadwa ng'iyo gima timi. Sitaki kujua kila ambacho ninachokufanya. Nikechano kang'ei. Maana mimi sikufahamu. Nitie jal mong'ei moloya. Kuna yule ambaye anakufahamu zaidi ya mimi. Jal noselimo pap. Huyo mtu ameshatembelea huga. Donge dibedi ya dhako moro. Pengine ipatikane mwanamke fulani. Makitape udin. Kitabu lake limezibwa. Nitie gima nondike ode. Kuna kitu ambacho limeandikwa kwake. Gino sema ikue. Hilo kitu limemnyang'anya amani. Kato wuotho kind mon wetene. Hataki kutembea katikati ya wanawake zie. Tonge nying. Hana jina. Piny ochaye. Ulimwengu limemdharau. Nikech gima nondiki. Kwa sababu kila ambacho liandikwa. Asemiye nyinge. Ashapewa majina. Mane ok onyuolego. Yale ambayo kuzaliwa nalo. Iluonge ni dhako mopamo. Anaitwa mwanamke msherati. Inyalo luongi jajuok. Unaweza kuitwa mchawi. Inyalo luongi jakwecho. Unaweza kuitwa muombaomba. Inyalo luongi jakisoni. Unaweza kuitwa mumtasha. Otieno to ber. Usiku ni mwema. Nikech ang'o? Kwa sababu gani? Sibuor. Si simba. Mar dhod Juda. Lango la Yuda. Amina. Amena. Ipako dhano. Watu wanasifu mwanadamu. To dhano rem. Mwanadamu hajatosha. Yesu mayalo kuome. Yesu bana hubiri kwake. Pokolo. Hajaishindwa. Haleluya. Haleluya. Ruodhi loyo. Wafalme wanashindwa. Ruodhi loyo. Wafalme wanashindwa. Yesu pokolo. Yesu hajaishindwa. Josiasa rem. Wanasiasa wanabaki nyuma. Yesu pokorem. Yesu bado hajaibaki nyuma. Otieno kiyie. Usiku ukikubali. Kawuono kiyie. Leo ukikubali. Kawuono. Leo. Nyalo ruche. Inaweza kavutwa. Nyalo ruche. Inaweza kavutwa. Iseyuak. Umelia. Yohana wacho. Yohana anasema. We yuak. Usilie. We yuak. Usilie. Mae kawuono. Leo ni leo. Ma otieno. Leo ni usiku. Ka ng'ato yie. Mtu akikubali. Amina. Amena. Amina. Amena. Chung' malo. Usimama. Tie jal mielo kitape gotieno. Kuna mtu kitabu lake linafunguliwa na usiku. Aneno ka file ni osegol. Naona kama faili yako ilishatolewa. Kendo kawuono gima nondik kanyo. Leo kila ambacho kilichoandikwa hapo. Kawuono nyaka ruche gotieno. Leo lazima ikatolewe, iweze kavutwa na usiku. Tuono irucho. Hiyo ugonjwa linavutwa. Kendo nyaka iyud ngima. Lazima ukapate uhai. Kata nondikini. Hata kama walikuandikia. Ni ok inyal dak e dalani. Uweze ukaishi kwa boma lako. Otieno iruche. Usiku linavutiwa. Kata nondiki. Hata kama waliandika. Ni ok inyal yudo tich. Uweze ukapata kazi. Otieno. Usiku. Iruche. Linavutwa. Amina. Amena. Kata nondiki. Hata kama waliandika. Ni ok inyal dak gi dhako. Uweze ukaishi na mwanamke. Otieno. Usiku. Iruche. Linavutwa. Amina. Amena. Ajuogo dagi. Mganga amekataa. Onge. Hakuna. Yesu setelo. Yesu ashatangulia. Nyaka timre. Lazima uone. Jal ma wuoyo kuome. Yule banana kwake. Ang'eye. Ninamfahamu. Ndiki niya. Limeandikwa na kwamba kuonde manodhiye. bali popote alikwenda. Notimo maber. Alitenda mema. Amina. Amena. Piny Bethania. Katika Bethania. Otimo maber. Alitenda mema. Piny Makedonia. Pale Makedonia. Otimo maber. Alitenda mema. Piny Efeso. Wa Efeso. Otimo maber. Alitenda mema. Piny Gerasi. Pale Gerasi. Otimo maber. Alitenda mema. Galili. Pale Galili. Otimo maber. Alitenda mema. Bethlehem. Bethlehemu. Otimo maber. Akatenda mema. Haleluya. Haleluya. Edho soko. Pale kwa ziwa. Edho soko. Katika hilo ziwa. Piny Samaria. Pale Samaria. Otimo maber. Akatenda mema. Amina. Amena. Haleluya. Haleluya. Yesu osebiro. Ashakuja. En ang'o? Ni nini? Mondiki. Ile iliandikwa. Ndike gi chuma. Imeandikwa na chuma. Yesu. Na Yesu Ruche gotieno. analivuta na usiku. Yesu ruche gotieno. Yesu analivuta na usiku. Yohana winjo dwol. Yohana anasikia sauti. Wacho ni niya. Anasema ya kwamba we ywak. Nikech sibuor mar dhod Juda. Ni simba kabila Yuda. Oselocho. Ashashinda. Nitie joma iseywaknegi. Kuna watu ambao umewalilia. Ywak ne joma biro loyo.
Unalilia wale ambao hukumu imewashinda. Ywak ne joma ok nyal. Unalilia watu ambao hawajiwezi. Nitie jal manyalo chandruokni. Kuna yule ambaye anaweza shida zako. Nitie jok misekuodho go wach. Kuna watu ambao umenong'onezana nayo kwa maneno. Kuodho wach gi jomolo. Unanong'onezana wale ambao wameshindwa. Ma ok nyal kelo ni duoko. Wale ambao waweza kukupatia majibu. Inyiso gi wach machandi. Unawaambia kinachokutesa. Kinto mako go wang'ayo. Kesho ameshika nayo barabara. Kagi chomo chiro. Wanaelekea sokoni. Ipimo wach ni yawuoyi weteni. Unaeleza wanaume wenzio. Kiny gibedo ge kilabu. Kesho anakaa kwa kivilabu. Kagi madho go kong'o. Wakikunywa pombe. Nitie jal minyalo tero ne wach. Kuna yule ambaye unaweza kumpeleka hilo jambo. En jal mopong' gi ng'wono. Ni yule ambaye amejawa na rehema. Owacho ni yago tieno. Anasema hivi na usiku. Ka ok ing'iyo. Usipoangalia. Ka ok ing'iyo. Usipoangalia. Ni magi ok jowa. Hao watu si wa kwetu. Ok wakedo dini. Hatujaleta dhehebu. Nikech ang'o? Kwa sababu gani? Dini ok nyal konyi. Dhehebu hizo haiwezi kusaidia mtu. Dini ok nyal konyi. Dhehebu haitakusaidia. Yesu ema nyalo konyi. Yesu ndiye atakusaidia. Yesu ema nyalo konyi. Yesu ndiye atakusaidia. Amina. Amina. Katutui. Hata kama umefungwa. Dini ok nyal konyi. Dini yote haitakufungua. Yesu ema nyalo konyi. Yesu ndiye anakufungua. Naomi otieno ni. Usiku Wakelo ng'ama wang'eyo. tunaleta wale ambao tunamfahamu. Noiko. Ilipata Utwewa matek. tulifungwa vibaya. Ka kitabu madalawa. Kama kitabu la kwetu. Onge ng'ama ne nyalo somo. Kuna la wa kuisoma. Kitabu no. Hilo kitabu Nondiknwa niya. iliandikwa ya kwamba ok warwako wuoche. hatuvai viatu. Kitabu no. Hilo kitabu Nondiknwa niya. iliandikwa ya kwamba ok warwak law. hatuvai manguo. Kitabu no. Hilo kitabu Nondiknwa niya. iliandikwa ya kwamba ok wanyal somo. hatuwezi kusoma. Kitabu no. Hilo kitabu Nondiknwa niya. iliandikwa ya kwamba minwa mama yetu ok nyal bedo gi ot. hawezi akakuwa na nyumba. Koth ne goye. Anakuwa akinyeshewa. To Yesu Na Yesu magucho. ambaye anavuta Magucho te. alivuta yote. Amina. Amina. E msalaba. Msalaba Nowacho niya. alisema ya kwamba Umo duto. imeisha yote. Be nitie ng'ato Kunaye mtu maneno ka kitape onego ruchi. anaona kitabu yake inafaa ikavutwe. Oneno ka nitie gima nondike ode. Anaona kuna kitu iliandikwa kwake kwa nyumba. Gino ma ikue. Hilo jambo linamnyang'anya amani. Gino seketho nyinge. Hiyo kitu imemfanya jina lake likaribika. Gino semiyo jare. Amedharauliwa. Kama uwuothe. Mahali anakotembea Iseme asema. watu wanaonyeshana tu kitu vidole. Iwacho ni nenego. Sasa mtazame. Kata uwuotho kamano. Hata akitembea hivyo. Ing'e gima time. Unajua kinachomtesa. Gima ondikno. Kile ambacho iliyoanakiliwa. Iwuoye kuomi. Watu wananena kwako. Isemiyi mirima. Imekufanya umekuwa na hasira. Ibedo gi chwa. Ukakuwa na hasira. Wetimo mirima. Usikuwe na hasira. Dwoko ni kuom Yesu. Kuna majibu kwa Yesu. Otieno. Usiku Umowacho niya. akalasema We ywak. usilie. Sibuo mar Juda. Simba kabila ya Yuda Oselocho. ashashinda. Haleluya. Haleluya. Chunga malo. Simama tu juu. Chunga malo. Simama juu. Winjo ka Yesu sebiro. Nasikia Yesu ashakuja. Ka nitie jalno. Kama kunayo wewe mtu. Jolweny ni ka wadwa lamo kodi. Mwana vita wako hapo tunataka kuomba na wewe. Go step bi mbele ka. Piga tu uje mbele. Ok wadwa ywayi gi tol. Hatutaki tukavute na kamba. Ka nitie jal maneno. Kama kunayo mtu anayeona. Owacho ni kitabu madalawa. Anasema ya kwamba kitabu cha Bomaleki. Sema ng'ama nyalo ruchonago. Nimetafuta wa kulitoa. Nying marach man kuomani. Ili china baba liko kwangu. Sema ng'ama nyalo ruchonago. Nimetafuta wa kulitoa. Osetama jowadwa. Limenishinda wapendwa. Ka Yesu nyalo ruche. Kama Yesu anaweza kaivuta. Jowete konya ulemo. Wewe wapendwa mnisaidie kwa kuwa. Nikech gini osemaya kue. Ili jambo limenyamanya hivi. Gini tama nindo, gini tama nindo. Nimenishinda kulala. Gini osetieko pesa kuoma. Nimechukua pesa kwangu. Gini osemiya wuotho. Ni imenifanya nimetembea. To dwoko osetama. Majibu imeshindikana. Ka nitie ng'ano. Huyo mtu. Biya ka. Aje tu hapa. Biya mbele ka. Kuja tu hapa. Biya mbele ka. Songa tu baba. Jomodong' wan wachungu malo. Waliobaki tu. Chunga ae kom. Tusimama tu kwa Ae kom. Simama tu kwa kitu. Chunga kuro. Simama tu sasa. Chunga. Simama tu sasa. Chunga malo. Simama tu sasa. Wadhi dendo Nyasaye. Tunaenda kumwabudu Bwana. Thuolo no ka nitie jalno. Kama kuna mtu. Bi mbele ka. Songa hapa mbele. Haleluya. Haleluya. Biya. Songa tu mbele. Biya mbele ka. Songa tu. Chunyi okalo kanisa. Moyo wako upite kanisa. Be ok wadwa loki. Hatutaki kubadilisha dini lako. Wan kwaselamoni. Sisi tukishakuombea. To Nyasaye no dhi tiyoni mana kumiya. Na Mungu atakutendea mahali unakotoka. Jomodong' ting'o badu malo. Waliobaki mbebe mkono juu. Ka in gi wach kaka iting'o badi no biya. Koyal injili. Usiku injili kuhubiriwa. Jal manyalo rucho. Yule ambaye anaweza kavuta. Gima nondiki. Kilichoandikwa. Adwa nukonya go. Nataka mnisaidie kwa kuomba. Jolweny ni ka. Wana vita wako hapa. Dwalamo kodi. Wanataka kuomba nawe. Yesu nitie. Yesu yupo. Madwa timo. Atakayetenda. Wuoge komi bi mbele. Acha kitu songe mbele. Wuoge komi bi mbele. Acha kitu songe mbele. Wuoge komi bi mbele. Acha kitu songe mbele. Biya mbele ka. Ukuje tu mbele. Biya mbele. Ukuje tu mbele. Biya mbele. Uje tu mbele.
Yesu gotieno. Namjua Yesu na usiku. Ang'eyo yal ma owuoyo kuome. Najua yule ambaye tunanena kwake. Jal manyalo timoni. Yule ambaye anaweza kukutendea. Jal manigi duoko. Yule ambaye ako na majibu. En gi duoko mag dalani. Ako na jibu la boma lako. To bedo wach matek. Iliyo jambo gumu. Yesu nyalo kelo duoko. Yesu anaweza kaleta majibu. To bedo wach manopkuny. Ikuwa hata jambo ambalo lilikuwa limechibwa. Yesu nyalo kelo duoko. Anaweza kaleta majibu. E msalaba Kalvari. Pale msalaba Kalvari. Nowacho ne rumo duto. Alisema imeisha yote. Ang'eyo Yesu moyalo kuome. Najua Yesu ambaye tunahubiri kwake. Ang'eyo. Ninajua. Nitie jomoko ka. Kuna wengine hapa. Madwaro Nyasaye. Wanahitaji Mungu. Ito wadhi lemo kodgi. Watu tunatamba nao. Nitie jomoko ka. Kuna wengine hapa. Madwaro Nyasaye. Wanahitaji Mungu. Wadhi lemo kodgi. Tunaenda kuomba nao. Adwo kelo askofu. Nataka kuleta askofu. Ni edierwa ka. Ako katikati wetu. Mondo lamo kodwa. Ili aombe nasi. Reverend Nika. Leo askofu yuko hapa. Johnson Okelo. Johnson Okelo. Biko lamo kodwa Nyasaye. Ataomba nasi Mungu. Utieno to ber. Usiku ni mwema. Praise and worship team. Tinga badi kuma intie. Tinga badi kumi chumeno. Inatu mikono penye umesimama. Ere gimani loko go. Inatu mikono. Nitie Nyasaye majangono. Yesu nitie. Inatu mikono. Imbatu baba. Nyasaye majangono. Yesu nitie. Nyasaye majangono. Nyasaye majangono. Yesu nitie. Inatu mikono, Mungu anatenda. Nyasaye majangono. Hata kama imeandikwa kiasi gani. Nyasaye majangono. Yesu nitie. Nyasaye majangono. Usiep na tuoche matani changombe ratego poko yuri. Nyasaye majangono. Baba nitie. Nyasaye majangono. Yesu nitie. Nyasaye majangono. Yesu nitie. Usiep na geno matani kelombe nitie. Nyasaye majangono. Oh nitie. Nyasaye majangono. Nitie. Usiep na tuoche matani changombe. Inayo. Shepnane. Baba yo nitie. Natu mikono. Na tingbadi kumichunge. Yesu na ute kambi. Usiep na ine mima kome. Era tego no. Nyasaye majangono. Owila majangono. Baba nitie. Nyasaye majangono. Baba nitie. Nyasaye majangono. Usiep na ine mikono keno. Ine mikono nima. Nyasaye majangono. Natu mikono. Polo se aure. Tego se birmo. Yuakurubo. Usiep na ine mitimo mono. Mururigo. Paro mire mure. Nyasaye majangono. Yebo moshona. Nyasaye majangono. Nyasaye majangono. Hallelujah. Tinga badi kuma intie wada lamo Nyasaye. Wadwa nolam Nyasaye. Tunataka tuombe Mungu. Nyasaye mondo gwedh jotich Nyasaye mosekelo wach kod otieno. Mungu abariki mjakasi. Mungu ambaye ameleta neno kwa usiku. Do Nyasaye mondo gwedhi mang'eny dichuo. Tena Mungu akubariki sana. Kama ibedo no wadwa nolam Nyasaye. Penye umeishi, penye umekaa, tunataka tuombe Mungu. Nyasaye manyalo dhi kod ng'ato. Mungu ambaye anasaenda na mtu. To kapok walamo Nyasaye, Kabla tuweze tukaomba Mungu, we awache weche ariyo magoriti. wacha niseme jambo mbili ya kwaheri. Nitie jomoko mobedo toke kacha mokane. Kuna watu wamekaa pale nyuma ambayo siwaoni. Une muchuna munda edhe wiye ka munda neni. Mnilasimu nikae hapa juu ili niweze nikawaona. Mundo kata ka wacho ni wach mogik medhigo. Ili hata kama nakuambia jambo la mwisho ambayo unaenda naye, Kata kidage kao ti ing'e ni wach to nitie. hata ukikataa kuchukua ujue ya kwamba kuna jambo. Ago
agone Nyasaye maduong' erokamano. Nasema na natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu mano keto wakachakre tich ang'wen ambaye alituweka hapa tangia siku ya Alhamisi. Nyasaye no nyawinjo kanyo wuoyo nyoro. Huyo Mungu nilisikia jana akiongea. Nyasaye no nawinjo kano wuoyo godhiambo e pap. Nilisikia akiongea jioni kwa uwanja. Otieno mar nyale giko mar kawuono, usiku ya mwisho ambaye ni leo, en otieno ma ok wachako rado go jochung'ni. Ni usiku ambaye hatutakutana naye wakaaji wa chung'ni. Ndo anyalo koni ni en otieno maber ne in kibedo kare. Naweza nikakwambia ni usiku njema kwako ukikaa pale. To gima owuoro kabede kon kacha, kilichonishangaza nilipokaa pale kitini, mon modhodho, akina mama ambaye wananyonya. Awinjo kaiwuoyo to ginyiero la gitar. Nilisikia watu wakiongea, wao wanacheka, wako na meno. Nyiso ni pok giredo kod lwenje kuonde ma giaye. Namaanisha ya kwamba wajakutana na vita walikotoka. Aneno yawuoyi ka, nimeona vijana hapa monego kony mier ma giaye, ambaye wanafaa wasaidia bomba ambaye watokako. To aneno ka gituge tent kacha, lakini naona wakicheza pale kwenye tent. Moko kelo chuo magigi ka, wengine wameleta waume wao hapa. Adwa koni ni ade chuo. Naweza nikakwambia hivi, mwanaume jal miwuoyo ni oingo joma ni dala ute, aliyo neno anashinda familia yenu kwa jumla. Almina na chunka godhiambo sani, ulivyoniona nikisimama hapa na jioni, dala manaye nene dala manijisiemo. Nilipotoka kwa boma, ni boma ambayo ilikuwa imedharuliwa. To kitabu mawinjo kiwacho nonego non, kitabu ambayo inafaa iangaliwe vizuri. nondik file madalawa, faili kubwa iliandikwa kwetu. kama mwandu ne nitie jokama, kulikuwa na mali wapendwa. jachin nochamo jikaguk manyuolo nyithindo to chamo. Shetani ilikula watu kama umba inakula, inanyonya na inakukula. Noyiero jopesa notere lo, Ilichagua matajiri kapeleka chini. jomodong' e dalano Wenye wamebaki kuko modagi Yesu mawayalo ni ambayo urwaru, wamekataa ili Yesu waruaru. moko madho kong'o nyaka kawuono, Wengi wao ni walevi mpaka leo. gionge laini e gweng' mar Giribe. Hawana jina na laini kule Giribe. Awinjo kilero kitabu, Nimesikia kitabu ikiongelezwa. iwinjo kitabu nakodike maber. Unasikia hiyo kitabu kikinakuliwa vizuri. Ka in dhako kawan kodi ka, Ukiwa mama tukiwa nawe hapa. injili mar nyale giko, Injili ya mwisho. injili mar nyale giko, Injili ya mwisho kwa usiku. otieno ka piny omiwang'e, Usiku tukiwa hapa, nitie miera moko kunayo bomba ingine modin matek jokama, ambayo imefungwa kamili wapendwa. Yesu abane gibalo, Kama sio Yesu iwanukie, gimaber manyalo wuok e onge. hakuna kizuri kinaweza toka. Kawani emanie, Tukiwa hapa usiku, waro jal monono, inataka mwenye naona owacho niya, anasema ya kwamba emani ok gol ka, hapa iishi kwenu kaonge gima dongo, kama kuna kitu nabaki nayo. duong' odong' ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Iwinja, Unasikia? aneno jomichieno ka, Naona wenye nalaniwa. haleluya. Amena. Iwinja, Unasikia? aneno yawuoyi moko ka, Naona vijana wengine olewo gachiedh nade. ambayo wako na shida. Iwinja, Unasikia? aneno jodongo moko ka, Naona wasee wengine onego wakony godhiambo sani. tunafaa tuwasaidie. Duong' odong' ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Badi kama, Inua mikono hivi. tingatinga badi kama, Inua tu mikono. ting badi kama, Inua mikono hivi. daki ting badi kama. Inua tu mikono. Asante Jehova. Nenwa, nenwa, Nitazame. tuimbe haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Kweli haleluya, haleluya Bwana, Inua tu mikono. haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Adiera anaweza, Yesu anaweza yote, Kumano. anaweza, anaweza yote, Utegone. anaweza yote. Anaweza. Anaweza yote. Anaweza. Ni Yesu anaweza yote.
malo, inuka tu penye umesimama. Amalo kama ikiwa timuruthiko. Simama tu, usiogope. Tungi kataini atimatin. Simama hata kama wewe ni mtoto mdogo. Katija duong muti. Hata kama wewe ni mzee mkongwe. Awatu ni chung malekom. Nasema inuka kwa mkiti. Angalia. Angalia. Amalekom. Inuka kwa kiti. Amalekom. Inuka kwa kiti. Amalekom. Inuka tu. Wadola mwenye saima duong mwenye dongi ngato. Nataka tuombe Mungu maana sabaki na mtu. Saima na jalo ching muguro dera. Yo Mungu ndiye ananipiga jeki chini mga wa dera. Kajuchine magura magdong. Wakati wa shetani ya kubaki ya laana. Juchine magkuong magshiko. Pepo la mwisho ya kupeleka mtu kuzini. Juchinde maneluonga gutieno. Walikuwa wananiita kwa usiku. Gikoni wachomoko di kama wadhiani. Unamwambia kwamba tunaenda na wewe penye tunaelekea. Aiwake out kadiel. Nalia kwa nyumba kama mbuzi. Baba walk out to biro. Baba natoka kwa nyumba kija. Penye nyakwar matang timi. Nasema ya kwamba kijana nini nakufanya? Akonija duong kasama tayoto. Namwambia kibamze satai kisimwa. Aneno jomoko maluonga. Ninaona watu wakiniita. Ajo wadwa. Wapendwa. Wachini kata kilere. Ili jambo hata kama inaongeleshwa. Nioningo doni kitabu. Ya kwamba kitabu yafaa kuangaliwa. Maruno ndiki file mane. Kwani iliandikwa kwa faili gani? Nyamundo. Nyamundo. No ndiki file mari kanye. Iliandikwa faili yako wapi? Apuwe nyasai manyala manye file makamato. Natukusha Mungu ambaye atafuta tae. Jowadu wakatola. Hata kama imepotea. Yesu nyala gole. Yesu anaweza ikileta. Irija. Unasikia? Hatopande kidibuk. Hata kama imewekwa wapi? Irija. Unanirejelea. Yesu. Menyo. Wakutafuta. Onyala maje. Naweza itafuta. No manyo. Alitafuta. Waruma timeo na utimeo. Yatimeo. Watimeo na ukende. Akabaki peke yake. Yuchine magu mwofu. Shetani ya upigu. No nido na pei. Ilimpeka chini. Jehova. Omanyo. Akatafuta. Malbako. Mayuse chuni kapagario. Haleluya. Tukoda una Yesu. Utukufu kwa Yesu. Kinu kawana ka. Siku tukiwa hapa. Faya ndio lalkanye. Imepotea wapi? Faya ndio lalkanye. Hali yako imepotea wapi? Wasekelo jalundara. Tumeleta yule wa kufuata. Wangi jalundara ruwaru. Nao yule ambaye anafuata barabara. Kata no kete gurogwe. Hata kama waliweka chini ya shimo. Kata no tere chunyao. Hata kama waliweka kwa moto. Wangi jalundara nyamundo. Nao yule ambaye anafuata. Lungu ni Yesu. Anaitwa Yesu. Amina kuju chindi. Amina yule ambaye anashinda mapepo. Yesu jiro lako. Yesu amefufuka ameshinda kifo. Ajil barapa. Mfungo la kumi. Pingane badi kama. Inua mikono namna hii. Eja mapacha sayare. Nani gao unana mawazo. Wacha ndio kubaa. Anasema yeye niachi. Kafaenda ula. Kama fali yangu imepotea. Apejo ni ha. Nauliza ya kwamba. Eja mawacho ni ha. Nani anasema. Faenda ula. Fali yangu imepotea. Kidwa manyi nago. Wanataka kunitafutia. Ema ni poko bana. Kwa hiyo lamba na inua mikono hivi. Tingane badi malo kama. Inua mikono yako hivi. Tinga badi malo kama. Lift up your hands like this. Ting badi malo babor kama. Inua mikono yako hivi. Ting badi malo kama. Inua mikono yako juu hivi. Badi makon kachicho tinga malo kama. Mkono wako wa kulia inua tu hivi. Kikidua kepin. Usije ukarejesha chini. Kakitingi no. Jinsi unavyoibeba. Koma itieno bisura mbele kama. Njoo hapa mbele. Wodwa konyi labo nyasaye. Nataka tukusaidie kwa maombi. Mondo wamanyi ni file. Ili tukutafutie faili. Wanondi kikumino. Ilichoandikwa kwako. Awacho ni kakitingo badi no gohana ukang ondamadek. Nataka upige hatua nambari 3. Bia kakitingo badi no sodu mbele ka. Njoo hapa haraka. Mondo wakonyi labo nyasaye. Tukusaidie kwa maombi. Bia mapia kwa sai. Njoo haraka tukubembelezi. Nikechwati maliti na chunyi ni huni ngezi. Sababu neno ambapo inakufurahisha roho unajua. Biwa jamano tingo badi kabiwa. Njooni hapa. Mondo walap kodi nyasaye. Tuombe nawe Mungu. Nyasaye gwidhi mama. Mungu akubariki mama. Nyasaye gwidhi merwa. Mungu akubariki mama. Bia jalma onge chando kitolo nyera. Wewe mwenye una shida cheka tu. Bia mamosa na wachimoro bia. Njoo kwa haraka. Katibedi nyathi sikul. Hata wewe ni mtoto wa shule. Madwaro gimoro nyimi Nyasaye. Nataka kitu machoni pa Mungu. Bia mapio kaka ni tingo badi cha bia. Njoo kwa haraka jinsi unavyobeba mikono. Jolwen biuru mondo lam jogi. Wanajeshi kuja tusaidia watu. Jo saburi denduru Nyasaye. Watu wa Zaburi tumtukuze Bwana. Mondo lam Nyasaye. Ili tumuombe Mungu. Nike
nikech nitie Nyasaye ma kolam to gulo dwoko. Kuna Mungu Baba tukimwomba analeta jibu. Nyasaye mantie. Mungu aliyoko. Erokamano nyara. Asante bindi wangu. Jal modong ting' badi malo kama. Alibaki nyuma. Inua mikono yako tu hivi. Wewe wadende Nyasaye mondo walam kod jowadwa. Wacha tumwabudu Mungu tu. Mondo wawinj gima Nyasaye wacho. Haleluya. Erokamano. Erokamano Yesu. Erokamano Yesu. Dende Nyasaye. Walam Nyasacho. Erokamano Nyasaye. Nyasaye mangima chunya gombo ni mondo aneni makata weche tek nade. Nyasaye mangima chunya gombo ni mondo aneni makata weche tek nade. Anang'eyo ni nyalo Nyasaye mang'ongo chunya gombo ni mondo aneni makata weche tek nade. Anang'eyo ni nyalo Nyasaye mang'ongo chunya gombo ni mondo aneni makata weche tek nade. Anang'eyo ni nyalo kata kawuono Yesu jaber chunya gombo ni mondo aneni makata weche tek nade. Anang'eyo ni nyalo wasigu dino yore Yesu yare ichieno kunyo bugni Nyasaye mang'ongo makata weche tek nade. Anang'eyo ni nyalo Nyasaye mangima ting'a lweti malo kama. Tinga badi malo kama. Nyasaye mangima chunya gombo ni mondo ting'a lweti malo kama. Wuono Nyasaye mangima Badi malo kama itieno wadwa Nyasacho. Malo itieno. Ang'eyo ni nyalo Nyasaye mangima ine mingima kawuono makata weche Baba Nyasaye mangima ting'a lweti malo kama. Ting'a lweti malo ne Yesu manyuol. Iwinjori Nyasaye mang'ongo Nyasaye mang'ongo Nyasaye mapok nolor. Anang'eyo ni nyalo Nyasaye mapok oloyo iseche mag abala notamo igo notame makata weche tek nade. Anang'eyo ni nyalo Bulieth podho uma enyimi Yesu Lwanda Bulieth podho uma enyimi Yesu Jatenda makata weche tek nade. Anang'eyo ni nyalo oloyo ne jo-Israel wechegi duto omiyo jo-Israel agoro Israel makata weche tek nade. Anang'eyo ni Nebukadneza chamo lum gi dhoge Yesu Jatenda osana sami wuoyo wasiguru makata weche tek nade. Baba anang'eyo ni nyalo Nebukadneza chamo lum gi dhoge saboluongi wasigu kulore saboluongi Yesu makata weche tek. Ting'a lweti malo kama ne Yesu. Anang'eyo ni nyalo Bulieth podho uma enyimi Yesu Lwanda Bulieth podho uma enyimi Yesu Lwanda makata
Awinjo teko wilayo Nyasaye ting'e lweti malo kamane Yesu makata weche tek Baba wuono Nyasaye winjori Yesu yae inie yora adiera kendo gima Yesu to inie yora adiera kendo gima Yesu wuono inie yora adiera kendo gima Yesu to inie yora ting'e lweti malo kama wuono inie yora adiera kendo ngima osana inie yora Yesu adiera kendo ngima wuono inie yora adiera kendo ngima osana inie yora wuono inie genona adiera kendo ngima osana inie yora iwinjoni wilayo inie yora adiera kendo ngima osana inie yora osiepa inie yora adiera kendo ngima ting'e lweti malo kamane Yesu kiwacho wuono inie yora adiera kendo ngima osana inie yora erokamano wuodhni rabora ka ok imako lwete simba dipo ka podho inie yora ting'e lweti malo kama kute gi wasigu ng'eny wuodhne ka ok imako lweta dipo ka podho inie yora kawuono adiera kendo ngima wasigu kunyo bugni Yesu ka ok idino nara tego dipo ka podho inie yora Baba Yesu yae rokamano wasigu kunyo bugni tego ka ok imaka dipo ka lal mero inie yora Yesu yae rokamano Kichiene rute wuodhni Nyasaye ka ok imaka tego dipo ka podho ting'e lweti malo kamane Yesu wasigu neno duto Baba ka ok imaka tego dipo ka podho Yesu inie yora kama wilayo ine ka ok imaka dipo ka lal mero inie yora Yesu ting'e lweti malo kama
tumesimama tunataka kumshukuru Bwana. Wawinjo ka Nyasaye osewuoyo kodwa e pawni. Na hisi kama Mungu ametuongelesha kwa uga huu. Onge gimodong' nikech Ruoth osetimo. Hakuna kilichobaki kwa kuwa Mungu amefanya. Nikech wang'eyo Nyasachwano. Maana tunajua huyo Mungu wetu. Kone Nyasaye wach moro kaka iting'o badino. Naambia Mungu jambo jinsi ambavyo umebeba mikono. Nikech samoro in kata ikia gima nie mbeleni. Maana uko hapa na hujui kile ambacho liko mbele yako. Nitie weche moko ma kilero to ng'ato winjogo patan. Kuna mambo ambayo yakieleza Mungu tu anafaa kupiga patani. Wach ni kiwacho adieri kitabu to nie dalawa. Ikisemekana ukweli kuna kitabu katika boma letu. Kata kanyalo miel sama ji miel. Hata kama naweza nikacheza wakati watu wanapiga dance. Nitie gimoro mamaya kwe. Nalo jambo bali linaninyima Wach amani. momiyo jirani osenyierowa. Kile ambacho imefanya jirani ametucheka. Wach momiyo ineno ka jomoko Kile roho. ambacho tunafanya tunaonekana si watu. Ting'na badi malo mabor. Inua mikono ndefu. Siem badino chom dalau. Nyosha hiyo mikono ielekee kwenu. Beda jadieri e chunyi. Kwa msema ukweli ndani ya moyo wako. Nikech nyongesa machalo kama. Jumamosi kama hii. Ema ni Yesu rieliel. Ndio Yesu alikaa pale kaburini. Oyalo ne dala moro gotieno. Ananenea boma fulani. Oloko sigand miere moko. Anabadilisha ndoto la hilo boma. Nyasaye ma jang'wono. Mungu wa rehema. Yesu ma jaadiera. Mungu mwenye haki. Wang'eyi gi gik mitimo. Tunakujua na yale ambayo unatenda. Teko ma in go Jehova. Nguvu ulio nayo Jehova. Pok nopim gi teko moro amora. Hailinganishwi na nguvu yoyote. Thuondi osebede e pinyni. Watu wamekaa katika ulimwengu huu. Ne githo ma gidhi e liel. Walikufa wakaenda kaburini. Poka gibaro liete nyaka sani. Hawajaiposoa kaburi hadi To leo. in ja Nazareth. Wewe Mnazareti. Nikawo ting'wa. Ulichukua mzigo wetu. Kiyie mondo lieri e yath. Ukakubali usurubiwe. Mondo jomichayo. Watu ambao wanadharauliwa. Oyudie loch Nyasachwa. Wapate ushindi. Erokamano kuom wach mikelo. Asante kwa neno ambalo umeleta. Isewuoyo kaka Jehova. Ushanena kama Jehova. Modong' waweni gotieno. Yaliyobaki tunakuachia usiku. Mano kata ng'ato nika. Hata kama mtu yuko hapa. Wasike tuge ranga